an Féidir Leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn. Néis bei Andrea Leib, Rita agus an robot ón tSnáthaid Mhór. Hi Cordia, iniu Tommy chun Rita agus an robot a leibh díobh. Seo hí Rita. Tá seomra labba Rita ina phraseach. Ba bhá le Rita robot. Robot sór seortála a glanach sús an phraseach is mú. Ní bheith mami ag tuairt amach riamh a ríis. Dhéanthach Rita praseach, agus dhéanthach an robot soirtáil. Praseach. Soirtáil. Fad is nach mech a robot rónéithe níor bhá leithí sin. Bheith a thuiscint cáthúir a bheith rudaí le fágáil mar atá. nó bheith Rita an chrusta. Tá ghurfach sé smach de rudaí ba chóir a bheith fion. Bheith sin miltnach. Agus maramacha is aige cáthúir le stoppa. Thiocach lena robot triblóid mhór a hairint arthaí. Is fua le Rita triblóid. Déitoch an robot seo gach rud a bhile. Agus céim deire a bheith leis. Dachraigh Rita a hintin. Níor bhá le Rita robot soirtála níos mú. Tá Rita níos fearr ag soirtáil nó mar atá robot ar bith. Gur maithe Gaeilge Cordia. Tá mé ag déanamh printout le an rudaí seo. Tá cleachtín beag agam, duilleog Ivy, píosa ó crán, cloch le go leor bolgán air, agus canó. Maithú, ítach. Fríomhán, blá, duilleog agus pebble an. Agus céir tá ar siúla. Tá mé ag déanamh printout. Ítach, maithú. Cad atá sé de déanamh? Tá mé ag déanamh printout le rudaí a formaid tSnáthaid. Here. They will catch a rock. An tríla. Scoop Paint stahí. Yeah, which paint? Guys, what's your about scoop paint? And it's currently with sharks right there. And it's currently with paint here. Agus brálam na daithne sin, tá siad Yeah, bus le road rage a rudaí. Má sibh a fáistí, rinne sibh alaíonn álainn leis na daithne glóite seo. Fáin go bhfeicimid cad iad na daithne a bhí a gcíonn sin. Buí!
Glas. Jarrog. Aráiste. Curcra. Gurum. Ildacha. Bígí lún ag úsáid an Gaeilge. Gur míle maithagí a cóide slán iniu ó an Féidir Leat.